Udah bayar mahal-mahal malah disuruh masak sendiri. Hayo, siapa yang udah pernah makan di sini? Specialty mereka adalah hot plate. Kita bisa milih toppingnya, mau ayam, mau daging, mau salmon. Pokoknya di sini ada macam-macam deh. Ini contohnya yang untuk nasi dan ayam. Karena dia pakai hot plate, jadi baru datang harus langsung kita campur-campurin biar daging dan nasinya mateng. Nah, kalau aku pribadi, aku suka nasinya itu garing-garing. Jadi biasanya aku ceperin ke hot plate-nya. Mereka juga punya miso soup yang menurut aku seger banget. Rasa makanan di sini tuh enak-enak, tapi harus hati-hati ya, soalnya hot plate-nya panas. Buat yang penasaran, ini namanya Pepper Lunch, silahkan mampir.